Ohohoo, nagu näha, siis siin on vähe sättimist. No nii, tere kõikidele vaatajatele. Hakkab siis talihooaeg ja tuleb kogu see mant nüüd jälle valmis sättida, et kui talv lõppes, siis sai ju kõik jälle lihtsalt riiule alla ära lükatud ja sellega oli asi läbi, et vahepeal on suur suvi olnud ja kõik on meelest läinud, mis siin on ja mis süsteemid olid, et see aasta tuleb süsteemi muudatusi, natuke uut varustust jälle, siis eelmine aasta ma olin 2D loodiga, noh, see üürike talv, mis oli, siis nüüd on mul Megalive 2 jälle ja ekraan ja ühesõnaga saab põnev olema, aga nüüd tuleb see kogu see kelgutäis tuleb kuidagi jälle ehitada valmis ja sättida mineku valmis, et ma näitan siis kiirelt, mida mina talvel kasutan ja õigupoolest ma tegelikult ei tea täpselt isegi. Mul on neid ritvasid juba nii palju, et kõike vist ei olegi mõtet kaasa enam vedada, et kindlasti ma hakkan tänavu aasta kasutama seda uut ritva 13 Fishing Clout. See konkreetne on siis 28 tolli pikk, mis peaks olema siis äkki 70 senti või. Ja noh, idekas, ta on heavy testiga jäik. See saab mul kohapüügirivaks ja sinna peale läheb 13 Fishing Freefall alumiinium. Jällegi uus mudel, selle aasta oma. Ja siis on mul Strike Masteri puurile panen uued terad. Või tegelikult võib-olla isegi algu ei panegi, et käin äkki esimese korra ära, siis vaatan. Ma lihtsalt mõtlesin, et paneks uued terad, et siis on jälle siuke vahva. aga samas minu meelest need puurisid. Ehk vaatame, äkki saab kolmanda hooaja ikka samade teradega veel. Ja Rabala 11 senti põiklandid, mis kindlasti on väga head haugipüügil, aga mina eelkõige lendan nendega peale Pärnul kohapüügil, sest et juba eelmine aasta saadi, noh üle-eelmine aasta pigem ütleks, eelmine talv oli nagu oli, aga üle-eelmine talv saadi põiklantidega Pärnust päris hästi koha. Et ei ole midagi ainult viib ja siin on veel mõned värvid ja eriti änksa värv on see. Ma arvan, et see võiks täitsa toimida, eriti kui on pime jää all, kui on palju lund. Võib-olla paljudel tekib küsimus, miks ma kasutan seda või milleks. Siis seda ma kasutan kalamatina. Ehk et kui ma lähen spetsiaalselt suurt haugi püüdma ja ma tahan teda tagasi lasta, siis ma panen selle mati, noh, kui ma loodiga juba näen, et kala on all, eks ju, siis ma panen selle mati juba valmis, panen jää peale, et kui ma saan kala kätte, mul on see matt märjaks tehtud ja ma panen kala siia märja mati peale, mõõdan ära ja teen kiire pildi ja saan tagasi lasta. Noh, muidugi kui õues on väga külm, siis ei tasu seda selles mõttes teha, et kalasilmad võivad nii-öelda ära külmuda. Kohapüüdjatele päris, noh, võib-olla augipüüdjatele ka, et kes tahab augialamõõtu mõõta, siis samamoodi 50 senti on maksimum mõõt, aga minul on ta eelkõige siis kohapüügil kaasas, et hea kiire kala alammõõtu mõõta, et see on jasu oma ja see on nagu väga hea. Siis väga mulle meeldivad need Rabala põiklantide karbid. Mul on talipükstel siukesed 2 suurt nagu põlvetaskut siin peal. Mul täpselt see karp mahub taskusse, ehk et kui ma lähen nagu ringi tuiama ilma kelguta, siis mul on nagu siuksed lemmikud landid on nagu kiirelt võtta, et see on M, noh, tava nii-öelda väiksem suurus. Eelmine aasta ta oli M, nüüd on ta lihtsalt tava, noh see, mis ta nimi oligi, Rapala Ice Lure Organizer äkki või. Ja siis on Ice Lure Organizer XL on ka, ehk siis mis on nagu suurem, see enam tasku ei mahu. Siin on mul kalastuskunni käsitöö, seda ma kasutan samamoodi kohapüügil, pigem jäikrit. Siis on mul siin üks
kurat, see on üks vanemaid õngesid, mis mul üldse on, üli jäik mingi Akara Sander. Et see on mul ka kaasas olnud nagu kohapüügil, et tavaliselt kui ma lähen nagu, ma ei tea, Lämmile koha püüdma või Pärnule, siis mul meeldib, kui mul on mitu ritva, et erinevate lantidega valmis pandud, et kui on kala all nagu, ma ei tea, tuleb järgi või midagi, aga ära ei võta, et siis ma saan kähku võtta teise ridva ja ei pea hakkama lanti vahetama. Siis siin on vähe siukse lahjema testiga, selline nagu ahvenapüügi 13 fishingu komplekt. ei tea, kas ma seda vean kogu aeg kaasa. Siis siin on üks mul lemmikutest Wicked, 13 fishing Wicked Ice, minu arust see oli ka heavy testiga. Siin on isegi näha, et nii palju kasutust saanud, et isegi valge on ära kulunud. Ja Freefall rulliga ridvad on mul üldse kõige lemmikud, sest need on nii hea käes hoida ja mõnus mängitada, et see Cloud, mis ma ennest näitasin, saab kindlasti mul nagu põhirelvaks, aga see on mul nii-öelda eelmine lemmik siis, eelmine armastus. Ja siin on üks 13 fishingu ritt, mis sai eelmine aasta kasutusse võetud ka pigem ahvenapüügiks, siuke natukene lahjem. Aga noh, eelmine aasta väga ei jõudki kuskile. Et sai eelmine aasta, mäletan, uued tamiilid peale pandud, Sufix, Ice Magicud ja kõik sai valmis tehtud ja siis vist sai äkki ikka mõned korrad käidud, aga ei midagi erilist nagu. Ja vahepeal, ritvadest veel rääkides, ma ei tea, kuidagi vahepeal meeldib see käsitsi välja lappamine ja selline nagu, noh, ma ei tea, kuidagi üli selline vahetu tunnetus, et selline hästi jäik tokk, eks ju. Ja siis, kui sellega nagu püüad nii ahvenad kui koha, et siis see pauk, kui läbi käib, siis on nagu, lööb eriti hästi käe kinni, noh, võrreldes nende pikemate ritvadega. Aga noh, siin on jällegi see käsitsi lappamine on ja rivaga on, rulliga on nagu lahedam välja kerida. Ja siis on see nii-öelda kokku kerimine ja kõik see muu on ja käsitsi ei ole nii mugav. Aga see mulle ka alati on kaasas, et no ja siis siin on persetäis lante, siin on kummi, plekki, enamjaolt jasu jalo, lämmikraam põhimõtteliselt. Jasu jalo, alu ja siis mõned jasu veesabad, harksabad. Ühesõnaga tuleb natukene sättida lante siin kokku ja siis tuleb natukene elektrit teha, et eelmine aasta oli mul selline Humminbirdi vidin kaasas, kus mul oli siis 18 ampertunnine liitiumaku ja Helixi kajalood, et võib-olla see aasta ma selle laivisüsteemiga jään nätta pikal päeval 18 voldisega. Aga tollega selle Helix Ice kitiga oli väga hea käia, et sa võtad sangast kinni, lähed opsi, paned augu peale ja püüad, et aga no vaatame, võib-olla saab see talv ka kasutust, aga ma varsti näitan, milline mu selle talve setup nagu välja nägema hakkab siin kelgu peal. Nii, vahepeal on nüüd nii palju juhtunud, et akukastile või noh, nii-öelda akule said toitejuhtmed külge ühendatud õiged, laivi oma ja ekraani oma ja ekraan tuleb siia. Ja tegelikult nüüd ei olegi muud teha, kui põhimõtteliselt lante veits sorteerida, landid valmis panna, kuigi sellega on suht korras, peab nendele suurtele 11-sendistele põikudele mingi karbi leidma või mingi koha neile kuskil karbis. Ja siis ma teen trossid valmis. Et mina kasutan trossi talvel päris palju, sellepärast, et ei olnud mõtet neid auge sööta nende väikeste põikudega, et tuleb ahvenad ka trossiga väga hästi, et mul on ühelt Väikejärvelt hea näide tuua, kus mina jõudsin peale, ühel vanemal härrasmehel oli juba ämber, noh, mingi 10-liitrine ämber võib-olla oli see või gramm vähem, aga no väga korralik ämber oli igatahes, ilusaid ahvenaid täis ja siis küsisin, millega püüad. Püüdis 7 senti rapale põiguga ja see tross, mis seal vahel oli, no kurat, see oli ikka, no see oli retsilt jäme ja see oli veel krussis ja see oli, ühesõnaga, see kummutas nagu selle müüdi täielikult, et ahvenapüügil ei tohi trossi vahel olla, et
jah, võib-olla mõne kehvama võtuga päeval loeb, aga üldiselt pigem mitte, et aga sellegipoolest mina olen pannud hästi peenikese trossimaterjali, selline not to kinky materjal. Mahfishing.com veebipoest täiesti leiate selle. Mina kasutan kõige peenemat varianti ehk siis 2,7 kilo tõmbetugevus ja 0,20 peaks ta läbimõõt olema, et on nikkeli ja titaani segu siis, et selline ülihea materjal, püsib sirge, ei lähe krussi ja samas on ülipeenike. Selle sama 2,7 kilose trossiga on tulnud välja mitu meeter pluss augi, nii et ei ole vaja siin mingi megatesti, et sa ei tõmba teda ju otse üles, et sul ritm mängib ikkagi ja sidur ka. Et ühesõnaga teen mõned trossid, siis on hea võtta jää peal, ei pea hakkama seal külmaga tegema, sest see on sõlmitav materjal ka ja siin taga on näha ka, et need sõlmed, et mitu erinevat varianti. Lihtsalt mina teen niimoodi, et panen ühte otsa pöörla ja teise otsa landilõksu juba ära ja siis ühesõnaga need teen ära ja siis ma laon selle kelgu niimoodi kokku ära, et ta on mineku valmis ja siis ma näitan uuesti, mis setup mul siis on ja kuidas ma siis pääle lendan sinna jälle. Et kellel on veel see Strikemasteri puur 200, siis minu soovitus on see, et tegelikult iga puuriga, et varuterad võiks olla kaasas, et kunagi ei tea, mis on jää peal või jää sees, et võib ühe puurimisega ka mingisse kivisse lasta ja siis on terad läinud ja kui sa seda kohe hommikul teed, siis ülejäänud päev on kui jää on veel paks ka, siis sügad ikka igat auku, et selles mõttes minul on varuterad alati kaasas jääl, et kui vajadus on, siis vahetan ära ja Strikemasteri puuri omanikel tuleks siis number 8 mutrivõti ka samamoodi kaasas hoida, et siis saab jää peal ka terad ise vahetatud, et ma praegu vahetan endal ka terad ära, mul on nad nii-öelda 3. hooaeg läheb ja mul on siit nurgast on tükk väljas. Ma mäletan, et ta puuris eelmine hooaeg küll, et aga ma panen need terad igaks juhuks veel nii-öelda varuteradeks, et panen lihtsalt uued terad alla, et siis läheb nagu sulavõist jälle läbi. Aga ma ära neid ei viskas, sest et kindlasti nendega saab veel puurida, sest tegelikult on nagu terav. Pidin sealt kitsast nurgast ära tulema, et suurt plaani ka näidata. Et niukene ta siis on. Tegelikult põhimõtteliselt on ta mul selline olnud juba mitu aastat. Lihtsalt eelmisel aastal sai siis tavaline see valge suhteliselt õhuke ja nõrk penokast vahetatud selle rapala tugeva penokasti vastu, mille peal saab istuda. Ja nüüd siis, kuna see kevad, tähendab siis möödunud aasta kevad tuli siis Megalive 2 välja Hummingbirdil, siis nüüd on siis uus ekraan, Explore seeria ja siis Megalive 2 on nagu uued asjad, et sellepärast tuli nüüd siis kogu see juhtmevärk jälle ümber teha. Aga et võib-olla keegi saab siit natukene omale ka mõtteid, kuidas kelku lahendada. Et kelguks on mul jasu kelk, L suurus. XL kelk on veel suurem, aga see on ikka päris jõhker juba, et seda mingi paksu lumega järgi vedada on juba väiks rets, et mul ei ole mitte vähe asju kaasas ja ma mahun nagu siia ära. Puurihoidja on mul siis siinpool lahendatud suhteliselt lihtsalt. Siia panin sihukese vineeririba. Ühesõnaga, kõik näevad ise ja siis puur seisab mul siin. Ja lihtne variant. Ritvahoidja on samuti jasu. Jasu oma siia läheb siis 1, 2, 3, 4 ritva, nuga ja mul on siis veel näpitsad siin. Et pika otsaga näpitsad, millega on siis hea suurel augil ära võtta lanti või siis kalamaha lüüa.
kajaloodi värk on minul lahendatud niimoodi, et kuna ma suhteliselt palju ikkagi nagu käin ja otsin seda kala, et kas või näiteks suuri auge või ajad neid suuremaid ahvenaid taga, et väikejärvedel, siis ma enamjaolt olen siin kelgu taga ja puurin augu, panen laivanduri sisse ja vaatan, kas kala on ja siis enamjaolt on ta mul niimoodi, aga nüüd näiteks kui ma olen Pärnul või Lämmil, kus sa ikkagi tegelikult istud ühe augu peal võrdlemisi kaua, siis mul on siin see lahendatud niimoodi, et kõik see juhtmestik tuleb siit august kasti seest, et aku on sees, juhtmed on sees ja see on mul RAM kinnitus, et nüüd kui ma tahan, siis ma keeran selle asja niipidi. Panen jälle kinni, fikseerin ära, mis iganes nurga all ma panen, näiteks istudes istun siin peal, laivandur on seal augus ja teise augu teen siia ette või siia või ühesõnaga saan siin jalge vahel seda ekraani vahtida, et siukse süsteemi ma olen nagu endale teinud. Laivanduriks on siis Megalive 2, nagu ma juba ütlesin. Laivanduri jalaks on siis Humminbirdi originaal. Lihtsalt Jaak Värsi tegi mulle siia 3 jala. Muidu on Humminbirdi originaaljalal on siin igavesti haige mingi plaat, mis katab sul terve augu ära, et aga mulle meeldib tihti nagu püüda samast august, et kus mul on see andur sees. Ja seda laivanduri dokki hoiavad siin kelgul kinni nii-öelda harjahoidjad. Et need on ehituspoest ostetud täpselt nagu need konksudki, mis puuri kinni hoiavad. Et mulle selles mõttes see jasu kelk väga meeldib, et ta on hästi tugevast plastikust, et igatepidi saab seda kelku aretada ja tal on põhja all on veel siuksed nagu kõrgendused, et tegelikult ta tuleb päris hästi paksus lumes ka järgi. Et mulle see nagu väga sobib selline lahendus. Siin ees on kõvasti veel ruumi, et ma saan igasugust manti siia panna. Vahepeal ma ju võtan unnaõnged kaasas, need unnaõnge hoidjad. Siis on mul tavaliselt see ämber ilus kalade jaoks. Ja kõik see mahub siia ette ära, et selles mõttes siuke set on nagu minu arust väga okei, et mulle sobib. Et kõik seda kelku ja ühesõnaga kõike, mida te siin näete, on tegelikult mahfishing.comi kaudu saada. Nii et vaadake, kas või see rapala boks, õnged, jasu asjad. Nii, et kasti sisu on mul praegu niimoodi lahendatud. Siin on landikarp, viibid asjad. Siin on Edi terase käsitöö viibid, head suured jõmakad. Ja siis rabala suured põigud. Et Edi neid viibe soovitan osta, et Mikk Purm ka nendega tegelikult eelmine aasta, või üle-eelmine aasta juba, ma isegi ei mäleta, sai Pärnu pealt päris ilusti koha töötavad. Nii, et siit seest on mul lahendatud siis niimoodi, tegelikult on siin palju ruumi, aga mul on siuke, ideaalne oleks tegelikult mingi siuke väiksem aku, aga mul on see kast on nii lolli mõõduga, et ta ei mahu küliti ja ühesõnaga ma pidin ta nii panema, aga sellest hoolimata ma mahutan see asjad ära, et juhtmepundar on siin, siia peale ma panen selle CVC First Aid Kiti igaks juhuks, ikka esmaabitarbed kaasa, aga hea siuke kompaktne 2 akut, Makita omad, siis on siin trossid, varuterad, värvikolmikud, nöör, fluoro, ühesõnaga kõik jutud, näpitsad ja siia mahub veel toit ja tegelikult kui ma siin hästi pakin, ma saan siia nurka termose veel püsti panna ja ühesõnaga tipp-topp. Ja siin on siis üks landikarp, vähe suurem, mahub mul täpselt siia ära ja ei tea, võib-olla võiks seda kuidagi targemini kasutada, aga mulle kuidagi
mul on see kuidagi nii jäänud, et üks landikarp on siin ja siin pool siis tegelikult need 2 väikest landikarpi on mul põlvetaskus. Siis on mul siin alati kaasas rätik, üks väike siuke käsikas, puuri puhastamise nui, selline kummist tugev. Kala saab ka sellega maha lüüa, nii-öelda preester ka. Nüüd esimese jääga kindlasti kaasas jäänaasklit, mõõdulaud, hea suur. Isegi mõtlesin tegelikult, et see mõõdulaud on nii suur, et ma võib-olla ei pea selle Savage Gear matti kaasa vedama, mida me enne näitasin. Ja asumõõdupuusin ja vot, ühesõnaga siuke värk, et päris pull kelk sai ja mis veel, Normani kaudu saab neid laevaanduri kinnitusi, nii-öelda tähendab kinnitusi katteid, et Norman tegi mulle siukse ägeda Maltfishingu logo siia peale ja see on siis transpordi ajal küljes siin ja nii ongi, loodi keeran vastu seda siia ja väga hästi on, et mis seal ikka, ega siin loetud päevade pärast tuleb juba minna, nii et loodetavasti esimesel püügil saab kohe midagi videosse ka, nii et stay tuned ja tellige kanal ja subscribe ja like ja kommenteerige ja minge maltfishing.com lehele, ostke räigelt manti ja näeme järgmises videos, tšau!